بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. قال الله سبحانه وتعالى في محكم التنزيل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثات بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدع ومن الضلال ومن النار. معاشر الإخوة والأخوات رحمني الله وإياكم، أولا نحمد الله سبحانه وتعالى ونشكره. Yang pertama, kita memuji Allah subhanahu wa ta'ala dan bersyukur kepadanya atas kenikmatan yang senantiasa Allah Jalla Jalaluh anugerahkan kepada kita sekalian. Dan yang terbesar di antara sekian nikmat yang Allah subhanahu wa ta'ala anugerahkan kepada kita sekalian, nikmat as-sihat wal faragh, kesehatan dan waktu luang, kemudian dibarengi dengan sebuah hidayah yang dengannya kita jadikan sebagai wasilah untuk mendekatkan diri kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan sebuah ibadah yang agung, dengan sebuah ibadah ajallul ibadat, ibadah yang mulia, yaitu talabul ilm, menuntut al-ilm. An-Nabi alaihi salatu wassalam dalam hadis yang sahih dalam riwayat al-Imam al-Bukhari dan al-Imam Muslim rahimahumullah dari sahabat Abu Hurairah, Nabi alaihi salatu wassalam bersabda,
innal malaikata tusalli ala ahadikum ma dama fi musallah alladhi salla fihi ma lam yuhaddith. Sesungguhnya malaikat Allah Subhanahu wa taala bersalawat kepada salah seorang di antara kalian selama dia tetap berada di tempat dia salat dan dia tidak berhadas. Seseorang duduk sekedar menunggu waktu salat berikutnya, itu mendatangkan doa, mendatangkan salawat dari malaikat Allah Subhanahu wa taala. Sekedar duduk menanti salat berikutnya, itu bisa mendatangkan salawat dari malaikat. Apalagi kita duduk menunggu salat berikutnya, kemudian diikuti dengan sebuah ibadah, sebuah ketaatan, sungguh sebuah kenikmatan, sungguh sebuah anugerah hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral ikhwah wal akhwat rahimani Allah wa iyyakum, insyaallah Subhanahu wa taala sebagaimana yang telah terjadwal setiap hari Senin ba'da al-maghrib biidznillah wa taufiqih wa aunih, kita membaca salah satu risalah yang nafi'ah, qayyimah, yang sangat-sangat bermanfaat, terkhusus di zaman kita sekarang ini, terkhusus kepada mereka yang telah menisbahkan diri kepada ad-da'watus salafiyah, kepada mereka orang-orang yang telah menisbahkan diri mereka kepada da'watus salafiyah. Kitab yang ditulis oleh sahib al-fadilah Abdul Aziz bin Nasir al-Jalil rahimahullahu ta'ala dan Bahauddin Ibn Fatih Aqil rahimahullahu ta'ala, yang beliau beri judul dengan Aina nahnu min akhlaqis salaf. Di mana kita, di mana posisi kita dari akhlak para as-salafus salih. Sebuah pertanyaan butuh kepada sebuah jawaban dan sebuah pembuktian kepada mereka yang menisbahkan diri mereka kepada as-salaf, kepada da'watus salaf. Aina nahnu min akhlaqis salaf. Di mana kita, di mana posisi kita dari akhlak para ulama'us salaf. Sebelum kita masuk kepada inti dari pembahasan yang beliau rahimahumullah sebutkan, kita baca sedikit muqaddimah dari Asy-Syaikh rahimahullahu ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Muqaddimah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد،
فإنه لم يعد خافيا على كل مسلم يريد لنفسه النجاة في الدنيا والآخرة أن التزام كتاب الله عز وجل وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم بفهم السلف الصالح هو سفينة النجاة لمن يريد لنفسه النجاة. Setelah beliau rahimahullah menyebutkan khutbatul hajah, amma ba'd, sesungguhnya bukan perkara yang tersamarkan atas setiap muslim yang menghendaki untuk dirinya keselamatan di dunia dan di akhirah, bahwa berpegang teguh dengan kitab Allah Subhanahu wa taala dan berpegang teguh dengan sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan pemahaman para salafus salih adalah safinatun najah, adalah sebuah keselamatan, bahtera keselamatan bagi mereka yang mengharapkan keselamatan untuk dirinya. Kama lam ya'udda khafiyan aydan ala talib al-ilmi al-muridi lil-haqqi anna mustalah as-salaf as-salih yuqsad bihi al-qurun al-mufaddalah biqiyadati ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ومن بعده صحابته الكرام والتابعين لهم بإحسان. Dan sebagaimana bukan perkara yang tersamarkan untuk setiap para penuntut ilmu yang mengharapkan kebenaran bahwa istilah as-salafus salih yang dimaksud adalah al-qurun al-mufaddalah, generasi terbaik yang dipimpin oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya serta para tabi'in yang mengikuti mereka dengan baik. Walakin hunaka amrun muhim fi manhaj as-salaf as-salih lam yu'khad haqquhu min al-inayati bihi wa tarbiyati alayhi ma'a al-qana'ati at-tammah bi ahammiyatihi wa annahu asasun fi manhajihim. Dhalikum huwa ma yata'allaqu bi akhlaqihim wa sulukihim. Kemudian kata beliau rahimahullahu ta'ala, akan tetapi di sana ada perkara yang sangat penting dalam manhaj as-salafus salih yang tidak diberikan haknya, tidak diperhatikan, dan perkara tersebut merupakan asas penting, fondasi penting dalam manhaj as-salafus salih. Dzalikum huwa ma yata'allaqu bi akhlaqihim wa sulukihim, yaitu yang berkaitan dengan akhlak dan budi pekerti serta kehidupan kepribadian para as-salafus salih. Nah, perkara yang sangat penting, yang itu bagian dari manhaj as-salafus salih, yang terkadang kurang diperhatikan, diabaikan, yaitu yang berkaitan dengan akhlak para as-salaf,
bagaimana akhlak mereka, bagaimana kepribadian mereka. فمن المعلوم أننا عندما نتحدث عن منهج السلف رحمهم الله لا نعني بذلك علما في الذهن المجرد، وإنما يشمل منهجهم العقيدة والتصور والسلوك والأخلاق. Dan perkara yang telah diketahui ketika kita membahas, berbicara tentang manhaj as-salaf salih rahimahumullah, itu bukan sekedar pembahasan yang berkaitan dengan akidah, namun mencakup seluruhnya. Akidah, as-suluk, kepribadian, akhlak, dan sebagainya. Ibadah mereka, terkadang barakallahu fikum, ya, standar manhaj as-salaf salih sebagian kita itu sebatas akidah saja, sebatas yang berkaitan dengan bab at-tahdhir, al-jarh wa at-ta'dil. Ketika dia berbicara tentang tahdzir, tentang manhaj, tentang kebid'ahan, tentang ahlul dalal wal inhiraf, disebut sebagai seorang manhaj, seorang salafi sejati. Ya. Pembahasannya tentang tahdzir, tentang kelompok-kelompok yang menyimpang, terus dianggap sebagai seorang salafi sejati. Kalla thumma kalla. Bukan. Barakallahu fikum. Manhaj salaf as-salih mencakup seluruhnya. Bagaimana akidah mereka, bagaimana ibadah mereka, bagaimana akhlak mereka. وإن المتأمل في حياتنا معشر أهل السنة في هذه العصور المتأخرة يلاحظ بونا شاسعا وانفصالا كبيرا بين الجانب العلمي النظري والجانب السلوك الأخلاقي. Dan barang siapa yang memperhatikan di kehidupan kita di zaman terakhir ini, dia akan melihat sebuah jarak yang sangat jauh. Dia akan melihat perbedaan yang besar antara ilmu dan akhlak. حيث أصبح من المعتاد أن يرى الإنسان أحيانا من نفسه أو من بعض إخوانه من الدعاة بعدا في الجانب الخلقي عن أخلاق السلف وسلوكهم, di mana sudah menjadi perkara yang biasa terjadi. Seseorang terkadang melihat pada dirinya, bahkan sebagian temannya dari kalangan para du'at, para da'i, para ustaz, jauh dari akhlak para as-salafus salih dan kepribadian mereka. فمن اللازم إذن إن طرح منهج السلف والدعوة إليه أن يطرح شاملا لمعتقدهم
wa fiqhihim wa sulukihim wa akhlaqihim. Maka perkara yang harus, perkara yang wajib, yang harus ketika seseorang menyampaikan sebuah manhaj as-salaf salih, ketika mendakwahkan manhaj as-salaf salih, maka dia harus menyampaikan seluruhnya, mencakup akidah, mencakup fiqih, mencakup suluk, kepribadian, dan akhlak. فكما أنه لا يقبل من أحد أن يلتزم بأخلاق السلف ويترك معتقدهم. Sebagaimana perkara yang tidak bisa diterima, perkara yang tertolak dari seseorang yang dia sekedar menghiasi dirinya dengan akhlak as-salaf namun meninggalkan akidah, fakadzalika la yusawwigh fahma mu'taqadihim duna al-iltizam bisulukihim wa akhlaqihim. Begitu juga tidak dibenarkan seseorang hanya sekedar berakidah dengan akidah salaf namun meninggalkan akhlak dan suluk mereka. Walau annana raja'na ila sirat salafin as-salih, lawajadnaha khayra mithalin li hadzal manhaj al-mutakamil. Kalau kita melihat kembali, membaca, menelaah bagaimana sirah para salaf as-salih, kita akan mendapati sebuah contoh yang sempurna dalam menerapkan manhaj as-salaf, dalam menerapkan manhaj yang sempurna ini. Kalau kita melihat kembali, membaca bagaimana kisah perjalanan, kisah hidup para as-salaf as-salih, kita akan mendapati sebuah contoh yang terbaik dalam manhaj ini. Akidah, akhlak, suluk, fikih, ibadah, dan sebagainya. Sejalan. Beliau agak panjang menyebutkan, namun kita ambil yang penting-penting. Nah, kata beliau rahimahullahu ta'ala, ومما يؤيد أهمية الجانب الأخلاقي في منهج السلف تضمين علمائهم هذه الجوانب فيما كتبوه من أصول أهل السنة والجماعة كالعقيدة الواسطية والطحاوية وغيرها. Dan di antara yang menguatkan, yang menunjukkan betapa pentingnya perkara akhlak ini, perkara akhlak dalam manhaj as-salaf, bagaimana para ulama ketika mereka menulis sebuah kitab yang membahas akidah, mereka akan menyelipkan padanya pembahasan akhlak. Perkara yang masyhur dalam kitab-kitab akidah yang ditulis oleh para ulama,
ketika mereka membahas akidah, di akhir pembahasan mereka akan menyelipkan pembahasan tentang akhlak. Di antaranya akidah al-wasitiyah, Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullah. Begitu juga kitab At-Tahawi dan selain keduanya. Contoh dalam kitab Aqidah Al-Wasitiyah, ketika Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullah menyebutkan tentang manhaj Ahlus Sunnah dalam perkara asma was sifat, tentang keimanan kepada hari akhir, juga tentang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di akhirnya beliau menyebutkan kalimat thummahum ma'a hadhihi al-usul ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar ala ma tujibuhu asy-syari'ah. ويأمرون بالصبر عند البلاء والشكر عند الرخاء والرضا بمر القضاء ويدعون إلى مكارم الأخلاق ومحاسن الأعمال ويعتقدون معنى قوله صلى الله عليه وسلم أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا dan seterusnya. Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullahu ta'ala, kitab yang sangat luar biasa dalam pembahasan asma was sifat, dan bantahan beliau kepada para mu'attilah, muharrifah, mumathilah, mujassimah, mufawwidah dalam perkara akidah tauhid al-asma was sifat. Juga dalam pembahasan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang yang berkaitan dengan hari akhir. Kemudian beliau sebutkan juga di akhir pembahasan tentang akhlak, menunjukkan pentingnya barakallahu fikum akhlak bagian dari manhaj as-salaf as-salih. Salafi akidah, salafi ibadah, salafi akhlak. Bukan sekedar salafi manhaj, salafi akidah, salafi dalam bab tahdir saja. Namun akhlak jauh, sangat jauh. Baulun syasi' wa infisal kabir, kata beliau rahimahullah. Jarak yang sangat jauh, pemisah yang sangat besar. Kemudian kata beliau rahimahullah, wa laqad waffaqa Allah subhanahu wa ta'ala li istiqra' ba'd ahwal as-salaf wa akhlaqihim, wa dhalika fima katabahu al-imam adh-dhahabi fi kitabih al-jami' siyar a'lam an-nubala, wa ma katabahu ibn al-jawzi fi sifat as-safwah wa huwa mukhtasar li hilyat al-awliya li Abi Nu'aim. Kata beliau rahimahullah, dan sungguh Allah subhanahu wa ta'ala telah memberikan taufik untuk membaca sebagian keadaan para as-salaf, bagaimana akhlak mereka, yaitu dalam kitab yang ditulis oleh Al-Imam Adh-Dhahabi yang berjudul Siyar A'lamin Nubala, dan kitab Ibn al-Jawzi dalam kitab Sifatus Safwah. Jadi barakallahu fikum, al-muallif rahimahullahu ta'ala dalam kitab beliau ini akan menyebutkan kondisi keadaan para salafus salih dalam akhlak dan suluk mereka, yang beliau ambil dari dua kitab, Siyar A'lamin Nubala karya al-Imam Adh-Dhahabi Muhammad bin Uthman Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala, dan kitab Sifatus Safwa tulisan Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala. Jadi kitab beliau ini
Aina nahnu min akhlaqis salaf, itu beliau susun kandungannya, beliau ambil dari dua kitab ini. Kitab Siyar A'lamin Nubala dan kitab Sifatus Safwa. Wa ra'ayna minal mufid minal mufid ikhraju hadhihi al-jawanib fi kitab latif al-hajm sahul at-tanawul yattali'u al-mar'u min khilalihi ala hadhihi al-akhlaq as-samiqah liyatahadda hadwaha wa yata'assa biha. Yang mana kata beliau rahimahullah, kami melihat sesuatu yang bisa memberikan faedah. Ya. Kami menyebutkan, mengeluarkan sebagian isi kandungan dua kitab tersebut dalam sebuah kitab yang ringkas, yang kecil, yang mudah untuk dibaca, yang berkaitan dengan akhlak yang sangat mulia, agar seseorang bisa mencontoh, mengambil pelajaran dengannya. Jadi intinya, ayyuhal akhwa wal akhwat, kitab yang akan kita baca ini, itu asalnya berasal dari dua kitab. Kitab Siyar A'lamin Nubala karya Imam Adz-Dzahabi, dan kitab Sifatus Safwa karya Al-Imam Ibn Al-Jawzi rahimahullah, yang beliau ambil sebagian kandungannya yang sangat penting, yang mudah, kemudian beliau susun dalam sebuah kitab yang ringkas, yang kecil, agar mudah untuk diambil, mudah untuk dibaca. Nah, jadi ini asli, bukan karangan beliau sebenarnya, bukan beliau yang keluar dari kepala beliau, bukan. Ini kitab aslinya dari dua kitab tadi. Hanya beliau ambil kisah-kisah yang penting, yang sangat penting, yang beliau sebutkan. Beliau susun dalam sebuah bab-bab. Nah, hada waqad tamma tartib hadhihi al-faqarat ala an-nahw at-tali, yang mana beliau susun dalam beberapa bab. Di sini ada sekitar 26 bab yang berkaitan dengan akhlak dan suluk para as-salaf as-salih. Yang pertama, as-salaf wal ikhlas was sidq. Para salaf dalam hal keikhlasan dan kejujuran. As-salaf wal khasyatu wal muraqabatu lillah. Para salaf dalam perkara takut kepada Allah Subhanahu wa taala dan merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. As-salaf yang ketiga, as-salaf wa karahiyatuhum lisyuhrati. Para salaf bagaimana mereka benci terhadap asyuhrah, kemasyhuran, terkenal. As-salaf wal khauf min al-ujub. Para salaf bagaimana mereka takut terhadap al-ujub dan seterusnya. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Kita masuk kepada inti apa yang beliau rahimahullah sebutkan dalam kitab beliau ini. Nah, bab yang pertama, as-salafu wal ikhlasu was sidq. Para ulama salaf dan keikhlasan serta kejujuran. Bagaimana mereka para as-salafus salih
dalam perkara keikhlasan dan kejujuran. Nah, dalam kitab Sifatus Safwah beliau nukil yang pertama, An Bakar ibn Ma'iz qala, dari Bakar bin Ma'iz beliau berkata, ma ru'iya ar-rabi'u mutatawwi'an fi masjid qaumih qattun illa marratan wahidatan. Dari Bakar bin Ma'iz rahimahullahu ta'ala, dia berkata bahwa Ar-Rabi' ibn Khuthaim rahimahullahu ta'ala, beliau tidak pernah kelihatan salat sunnah di masjid kaumnya kecuali hanya sekali. Ini ayyuhal ikhwa wal akhawat, bentuk penjagaan para as-salaf as-salih dari yang namanya riya, dari namanya riya. Bagaimana perjuangan mereka, bagaimana keseriusan mereka menjaga keikhlasan. Beliau rahimahullahu ta'ala tidak pernah salat sunnah di masjid kaumnya kecuali sekali, berarti di rumah. Menjaga keikhlasan yang tahu hanya Allah subhanahu wa ta'ala, tidak perlu orang lain. Kalau sekarang nasallallahu subhanahu wa ta'ala al-afiyah, di live, salatnya live pribadi lagi, salat live. Ar-riya itu bahaya, hati itu lemah. Nah, menjaga keikhlasan itu berat. Ar-Rabi' rahimahullahu ta'ala saking menjaga keikhlasan beliau, menyembunyikan salat sunnah beliau rahimahullahu ta'ala. Kemudian yang kedua, wa an Sufyan qala akhbaratni Murriyah ar-Rabi' bin Khuthaim qalat kana 'amal ar-Rabi' kulluhu sirran. Kata Sufyan rahimahullah, Sufyan ats-Tsauri kalau tidak salah, telah mengkhabarkan kepadaku Murriyah ar-Rabi' bin Khuthaim. Murriyah, Allah alam apa arti murriyah. Anda sudah cari di kamus, di yang lain tidak ketemu. Intinya mengkhabarkan kepadaku, kepada Sufyan, Murriyah ar-Rabi' bin Khuthaim, dia mengatakan qalat, berarti perempuan. Kana amalur Rabi' kulluhu sirran. Amalan dari Ar-Rabi' rahimahullahu ta'ala semuanya itu diam, tersembunyi. In kana la yaji'ur rajul wa qad nashara al-mushaf fayughattihi bi thawbih. Bahkan ketika beliau membuka mushaf, kemudian seseorang datang, langsung beliau tutup dengan baju. Beliau ingin membaca mushaf, tiba-tiba ada yang datang, langsung ditutup. Kenapa? Menjaga keikhlasan kepada Allah subhanahu wa ta'ala, menjaga kemurnian ibadah, menjaga kemurnian ketaatan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Karena ar-riya itu berat, dahsyat, hati lemah. Ma'alaktu syai'an asyaddu alayya min niyyati, kata Sufyan ats-Tsauri rahimahullah ta'ala.
aku tidak mengobati sesuatu yang lebih berat ketimbang niatku menjaga keikhlasan. Itu berat, dan riya sangat mudah untuk masuk ke dalam hati seseorang yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian terakhir, wa an Mundhir an Rabi' bin Khuthaym qala kullu ma la yubtagha bihi wajhu Allah azza wa jalla yadhmahal. Dari Mundhir, dari Ar-Rabi' ibn Khuthaym, beliau berkata, setiap perkara yang tidak diharapkan dengannya wajah Allah Subhanahu wa taala, yadhmahal, akan lenyap, akan hilang. Nah, nasallallahu subhanahu wa ta'ala al-afiyah wassalam. Ini satu contoh dari as-salaf, bagaimana mereka menjaga keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, bagaimana mereka menjaga kemurnian niat mereka dalam ibadah hanya untuk Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu dengan disirkan, sembunyikan, cukup antara dia dan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan sekarang zaman kita jauh, semua harus di-upload di status. Bahkan salat malam di rumah dia, hanya dia dan Allah, live, masuk konten. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala al-afiyah wassalam. نعم، نكتفي بهذا القدر، نواصل في لقاء الآن. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.